Ada soto, ada segala di sini mah. Kayak ada yang aneh nih. Ayu. Boni, apa kabar lu? Baik. Duduk. Oh iya. Sana ke dapur. Ya. Iya teh. Maksudnya kemana teh? Tadi ya, ambilin minum. Ya. Enak ya. Jadi prinsipnya kayak gitu, coy. Apa lagi? Kayak depan kedengeran ngomong-ngomong mantan ya? Ngapa emang? Kayak Ayu lagi inget sama mantannya. Bagus lo ya, tawa-tawa. Ternyata begitu. Ra? Inget mantan. Masih ada sambal nggak? Oh iya. Gak apa-apa sih, kalau gue mah gue udah. Salah Ira maksudnya. Tarik, gue kasih. Kalau dia menelpon, jadi si Ira yang ngerim, bukan gue. Gue nggak mau diganggu. Tadi ngomong apaan gue tanya lu? Hah? Dia ngomong mantan. Jadi kayak Ayu inget mantan. Oh, kamu. Weh, tukang roti. Op. Mau kemana? Nggak boleh masuk. Nggak boleh, ini perboden. Makanan apa itu? Perboden itu nggak boleh masuk. Oh gitu toh? Yes. Mas Ciki tahu nggak? Aku ada ibu baru. Apa? Bang Burhan udah dapat asisten. Waduh, emang udah tukang roti lo selalu punya hot news. Makanan apa lagi hot news itu masih saudara sama hotdog? Bukan, emang. Itu berita hangat. Oh. Apa beritanya? Bang Burhan udah punya asisten yang dulu kerjanya di soto restoran soto. Ah. Namanya No Dombrang gitu. Mana ada nama Dombrang? No, terus di belakang bunyi gedombrang, udah putus. No. Oh, jangan-jangan si Ngatno. Dia emang dulu pernah kerja di restoran soto Lamongan dia. Oh gitu. I'm smelling berbau-bau betrayer nih, pengkhianatan, pembelotan ini. Ayo, bentar. Apa sih? Ada berita penting ini. Sepertinya. Hah? Berita kencing? Penting. Oh, sorry, kuping gua malu anaknya aja bolot. Ngatno kayaknya ingin membelot. I'm smell of betrayer. Maksud lo apa sih? Pengkhianatan. Oh my god. Si Burhan itu dia dapat asisten baru. Yang namanya ada no-nya gitu. Terus katanya dia dulu pernah di restoran soto Lamongan. Berarti kan si Ngatno. Benar begitu Ciripa? Tepat sekali Pulkoso. Ntar gue panggil dulu. Ngat! Ngatno, apa yuk? Tadi kata si Diki, bener emang Mas Ngatno mau pindah kerja? Enggak. Kuku yang begitu pipinya? Saya saking saya enggak bener. Beli jam Allah. Kagak, enak aja kalau ngomong sih lah. Soalnya tadi kata si Diki, ya? Katanya si Burhan lagi pengen nyari asisten baru. Terus katanya asistennya itu mantan tukang soto, namanya belakangnya ada no-nya. Siapa lagi kalau bukan lu? Iya, jangan-jangan emang Mas Ngatno kali. Bukan. Mas Ngatno kesono kali. Bukan saya Mbak Ayu. Saya seharian ini di dapur nih, ngegoreng, masak. No lihat, malah saya pada hitam, celana pada hitam. Bohong. Bohong mah yang begitu. Bohong. Oh iya. Maaf, saya baru ingat bahwa yang jadi asistennya si Burhan itu yang kerja di Soto Kudus. Bukan Ngatno, bukan. Tak goreng nih. Yaudah aja, Diki, lo makanya lain kali lo dengerin dulu kalau orang ngomong sampai selesai, jangan seenak jidat. Bener. Orang dituduh-tuduh. Mikir dulu, diteliti. Tahu. Informasi kan datang dari lo, tukang roti. Kan kabar angin ya Mbak Yu ya. Bodoh amat. Si itu berdua yang salah. Diki. Saya nggak apa-apa cari salahin. Uang tips parkir kali ini kasih ke gue. Kok gitu? Ya iyalah, karena lu salah ngasih informasi. Bener. Kira-kira roti saya dibeli nggak? Ah, roti lu. Uang tip gue dipotong gara-gara lu. Lebaran haji. Kesana. Sama banget. Ikan teri udah duduk. Barangan, salah ikan cucut. Yan, nah. Bagusan mana? Ini apa ini? Kalau menurut gue sih, kalau ngeliat dari sorot pandang mata sama bibir lu yang mungil, bagusnya udah pasti yang itu, yang lu pegang. Yang ini? Iya. Enggak, tapi menurut gue bagusan yang ini. Yaudah gue pakai yang ini aja ya, yang gue pakai. Udah ketahuan bagusan itu pakai nanya sama gue lagi. Ya udah kan gue cuma nanya, bukan berarti lu suruh nyocokin pilihan. Bodoh amat ah. Gue tahu lo. Karena kan lu mau ke warung lu nemuin si ada mantan pacar lu, siapa itu si Boni apa siapa itu ya bocah namanya. Yeay, enak aja lo sembarangan kalau ngomong. Ngapain gua ke sono? Gua mah cuma pengen tampil cantik aja. Lu tau kenapa gue pengen tampil cantik? Bukan gara-gara dia. Eh. Tau kenapa? Supaya dia nyesel karena dia udah putus sama gue. Je. Eh, gue boleh ngomong nggak? Asal kapas menjadi benang, benang ditenun menjadi kain. Cakep. Eh, yuk yang udah lepas mah jangan dikenang, kan masih banyak laki-laki lain. Ya Allah, bisa aja cek gondok. Cupu-cupu. Yaudah, ah, gue pengen jalan. Taruh bajunya, di sini aja deh, biarin. Ada yang mindahin. Udah, ah, pengen jalan. Ya, udah dasar. Lagi jerata jeritil aja. Ah, gue ngintil aja sama dia. Woi, gue ngikut. Duhai cermin, duhai bibir seksi. Walah dalah, Bude. Bude. Eh, hati-hati pecah. Sirik aja, emang ada apaan sih lu? Ini Ganggu saya mau gua. ngasih tahu, Pak Depuran itu punya asisten baru. Hah? Astagfirullahaladzim, asisten baru? Dari mana? Gue baru denger. Lah nanti kalau asistennya itu lebih jago dari saya, Iya. ya kan? Terus warungnya itu banyak yang beli. Wah, Pak Depuran jadi kaya, banyak duitnya. Waduh, bisa gaswat urusannya nih, kesaingan. Aduh, Bang Jali mesti tahu ini. Lah itu kok. Buran duit dari mana? Lagi banyak duitnya, banyak duitnya. Giran duit ya denger. Maksudnya si Ngatno, kalau Burhan laku rame, tuh jadi banyak duit. Bukannya si Burhan duit dari mana? Abang dengerin. Udah bang, ayo cepetan bang. Ayo bang, kita ke sono. Warungnya Burhan rame. Ayo cepetan. Entar takut rame, ayo cepetan. Syarat aja, syarat. Apaan sih dibilangin? Tadi ngomong duit denger. Sekarang kita lihat warung Burhan rame apa kagak di sono. Kata Ngatno ada asisten baru. Cepetan. Kenapa? Cepetan. Kemana? Kemana? Ke warung Burhan, warung Burhan. Burhan, Burhan. Ayo cepetan. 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 Tadi kata mau kemari. Ya, jalan lelet banget kayak yuyu. Ngomong doang lu mana rame? Pasti berisik banget. Masa Allah. Jali, Omas, ngapain kemari mau mata-matain warung gua? Siapa yang mau mata-matain? Enak aja. Nih dia mau ngeliat. Ngapain lu? Masak ya? Masak-masak gua tuh lagi di dapur bersih banget suara orang. Apa? Ini kayak ada yang foto di dompet lu nih. Siapa? Gua ngeliat dompet lu kan. Itu mantan saya. Jadi ini dia asisten gua. Gua sekarang udah punya asisten. Namanya Noko. Noko. Nama Jakarta, nama Inggrisnya juga ada. Siapa? No comment. Usia lelaki lu ya. Gak ada perempuan pisan. Noko, lu ngapain di sini? Gua kerja di mari. Hah? Di sini. Kerja. Emang apa lu nih? Ya ini bekas pacar Lu saya. kenal sama dia? Hah? Ya elah. Pengat-pengut lu. Bekas Bilang pacar. lu kenal. Lu masih suka ngeliatin foto gue ya? Iya sih. Kadang-kadang lu juga kan masih ngeliatin foto gua. Emang masih ada foto gua sama lu? Masih. Foto gue masih lo taruh di sebelah kanan dompet lo kan? Sebelah koin gopean. Kok lu tau banget sih? Waktu itu kan mau minjem duit. Dasar. Selamat datang Akang. Iya. Mangga, silakan. Silakan sini duduk. Sok, mangga. Kasih. Ya, bade pesan naon, Kang? Yuk, yuk. Apa sih? Gue ke kamar dulu ya. Kebelet pipis gua. Ya udah Gida, masa gue mesti temenin lu? Apa ya? Ada soto, ada segala di sini mah. Kayak ada yang aneh nih. Ayo. Boni, apa kabar lu? Baik. Duduk. Oh iya. Sono ke dapur. Ya. Iya teh, masakan kumaha teh? Bentar ya, ambilin minum. Ya. Enak ya? Gua kaget lu kerja di sini, nggak nyangka. Kalau gue mau udah tahu, lu kerja di tempatnya Haji Jali kan udah lama. Iya. Yang bikin gue kagak nyangka, lu kenapa nyamperin gue kemari? Ya elah, emang gua kagak boleh apa kemari. Gua kan pengen kayak ketemu zaman dulu lagi, ya nggak? Ya kalau itu mah gue juga pengen. Cuman kan momennya jangan di tempat kerja. Iya sih ngerti, jadi lu ngusir gua nih. Bukan, gua pengen lu di sini terus. Buset! Ngapa sih bang, ngaget-ngagetin aja ntar kalau saya jantungan bisa endet. Gua nungguin di rumah, di warung sono. Dia masih ngobrol. Waduh.